кэмҥэ өрүү буоларын курдук эфиргэ Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт студия Михаил Сергеев үтүө киһинэн. Уонна түмүккэ биһи хампаанньабыт тэрийэн ыытар саҥа ырыа интерактивнай күрэх ахсыс сезонун түмүктэнэрэ бу кэллэ. Кэлэр нэдиэлэҕэ опера уонна балет театрыгар кыайыылаах ааты биллиэҕэ. Финалы көрсө биһи корреспондент Екатерина Эверстова бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин уонна дьон санаатын билистэ. Саҥа ырыа ахсыс сезонунан 25 кыттааччылаах буолла. Ырыалар хайысхалара да, толоруллар таһымнара да араас. Онон хас биирдии көрөөччү сүрэҕинэн сөбүлээбит ырыата бырайыакка хайаан да баар. Сыанаҕа бастакы хардыыны оҥорооччуларга туһаайыллыбыт эппиэт тэҥэ ырыаны үрдүк таһымнаахтык толоруу холобура Туймаада Голд бөлөх буолла. Бөлөхтөр быйыл элбэхтэр, хас биирдиилэрэ көрөөччүгэ өйдөнөн хаалары ситиһэр инниттэн үгүс үлэни ыыппыттар. Холобура, күөх оттор сыана туһугар, баттахтарын дьүһүнүгэр тиийэ уларыйдылар. Татьяна Чаранская эмиэ хайаабыта көмөлөспүтэ, типа кини укпута, типа краскалатым диэн онтон образпытыгар, таҥаспытыгар иҥэн көмөлөспүттэрэ эмиэ. Онтон баттахпыт буоллаана аан бастаан кэлэрбитигэр краскалаппыт, оттон а так дойдутугар бараммыт хорохтор хара краскалаппыттар этеттер, типа дьон хаҥата индиэн онтон буоллаана онно кэлээт бэһэ хаҥа хайааппыт краскалаппыппыт төттөрү. Кинилэри тэҥэ эстрадаҕа кулунчугунан тахсыбыт өссө биир Сунтаар уола Ваня Трофимов эмиэ куоластааһын лидера. Онон быйыл сунтаардар эмиэ күннүүр чинчилээхтэр. Бырайыакка арҕааҥҥы тыыны чиҥник киллэрбит кофе дуйаттан быйыл биирдэстэрэ Даша эрэ кытынна. Соҕотохтуу карьера саҕалааһына таһым үрдээн иһэрин көрдөрдө. Школа выживания күүстээхтэн күүстээхтэр эрэ тиийэллэр дии саныыбын. Маннык проекка оннуттан бэйэлэрэ биһигини бу үөрэтэр специалистарбыт күүстэрэ бэт буолан биһигини туох сыыһалаахпытын барытын көннөрөннөр ыннырык элбэх күүс биэрэллэр. Онон хас биирдии толорооччуга күрэххэ кыттыы эфиргэ көстөрүн курдук араас өҥүнэн сыдьаайар чэпчэки күн кыһалҕата суох курдук буолбатах. Ордук саҥа тахсааччыларга ыарахаттар үөскүүллэр. Билэн турар ыарахаттар бааллар да. Бэлэмнэнии өттүнэн, материальнай өттүнэн. Күн бүгүн финалга бэлэмнэнии салҕанар. Бу сырыыга кыттааччылар бары түмсэн саҥа ырыаны сүрэхтиэхтэрэ. Онтон бу кэмҥэ уран сахалар кыайыылаахтар өрөгөйдөрүгэр туттараллар статуэтканы чочуйан түмүктээн эрэллэр. Манна улаана алтонтан тахха таастаах. Фианит уонна натуральный таастар бааллар. Хризолит, гранат, топаз. Онтон быйылгы сезон кыттааччыларын дьон-сэргэ хайдах ылынна? Бары ырыаһыт баай оҕолор. Быйылгы ырыалар тэһин үчүгэйдэр, иһин сахалыы туохтаахтар. Саҥа ырыаҕа кимиэхэ ыалдьаҕытый? Оо, мин кимиэхэ буолар? Ким этэй? Айгылаан диэн баар вот. Ол киэхэ Ваня Трофимов был. Гоголевка. Файрушна был. Ваня Трофимов, үчүгэй. Буолдун. Онон ахсыс төгүлүн дьиэрэйбит саҥа ырыа түмүктэнэрэ бу кэллэ. Куоластааһын олунньу сэттэ күнүгэр күнүс 12 чааска түмүктэниэҕэ. Екатерина Эверстова, Карел Ларионов, Андрей Секритов, Саха сирэ, күнтэн күн. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэрини көрдүгүт, үүнэн нэдиэлэ үлэҕэ үөрэххэ ситиһиилээх буоллун. Онтон ол ситиһиилэр түмүктэрин оруобуна биир нэдиэлэнэн эмиэ бу кэмҥэ таһаарыахпыт. Көрсүөххэ диэри.